Hi guys. Diri mi sa eskwelahan karon guys. Eskwelahan guys, elementary guys. Mag-harvest mig kangkong guys. Nanguha mi diri guys, nanguha. Guys. Si Ian. Okay na guys, libre na guys. Libre mi nagkuwag tangkong guys, diri sa eskwelahan guys. No? Dito banda guys oh. Adon si Ian guys. Si Ian. Okay guys. Okay kay guys. Libre na yan sa ulam ngayong gabi. Masyal kami dito sa Eskwelahan Elementary School Pilot.